Hello guys, welcome to my YouTube channel of D Vlogs. Like, comment, share, subscribe. কৰিবলৈ নাপাহৰিব আৰু সকলো ভিডিঅ' চাই থাকিব। 26 জানুৱাৰী আমি কলৈ গৈ আছো ভিডিঅ'টো চাই গম পাব। ঘৰৰ পৰা ওলালো আমি এতিয়া লগৰজনৰ যাব এইটো তিনিটা উঠিলো। হাই গাইস, আমাৰ এতিয়া লাহে লাহে এজন গৈ আছে। Okay. টেংকি ফুল কৰি ল'ব লাগিব কাৰণ আমাৰ বহুত দূৰ আছেতো আমি যাম কোৱা ঠাইটো সেইকাৰণে সকলোৱে এটা জম খাইছে সেইকাৰণে তেল খোৱাইছে সকলোৱে। ৱেইট কৰি আছো আমি। Yeah, everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. আমি এতিয়া বৰ্তমান নগাঁও আহি পালোঁ। নগাঁও বাইপাছত আৰু এতিয়া আমি ৰখিছোঁ অলপ দিয়াৰ নিচিনা হৈছে আৰু মানুহ কেইজন দুজন আহি পোৱা নাই সেইবোৰ ৰখিছোঁ। আগত আহি গ'ল লগৰ কেইজন ৰখিছে যিকেইজন ৰখি আছে সেইকেইজন আহি গ'ল। এতিয়া আমি নগাঁও বাইপাছৰ পৰা আমি যাওঁ এতিয়া। ঐ আহি যা Yeah, let's go. I don't wanna break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. Yeah, everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.
Ayo bisa lakai. Pani ini par hubulnya. Ini pani par hubulnya. Mic কেখন এনে থৈ দিলো ৰাস্তাটো মানে এনেকুৱা বনাইছে যে মানে পানীটো পাৰ হৈ যাব লাগে আৰু মানে আৰু ফালে মানুহ যাব পৰাকে বনাই দিছে মজা মানে ধুনীয়া আৰু মানে পানী পাৰ হৈ যাব লাগে ইয়াতে পানী পাৰ হ'ব লাগে Tolong Gelaise aru pura side mane habi khal dangor khal aru mane ake bani sun manhok kiman subida kudise oh mantra rasami মানুহ মানে নকবা আৰু ধুনীয়াকৈ দলংটো বনাই দিছে দলং উঠি মানুহ চাব পৰাকৈ বহুত খাল কিন্তু পুৰা চামি তলত পুৰা তলত আৰু অলপ ওচৰত আহিব দেখাৰ চেষ্টা কৰিছোঁ আপোনালোকক ইয়াত ৰুচি দিছে মানে ইয়াৰ পৰা যাব দিয়া নাই নামিব দিয়া নাই মজা আপোনালোকৰ নিজে আহিলে আৰু বেছি ভাল লাগিব আমাৰ বহুত ভাল লাগিছে আপোনালোকেও আহিব চাই যাব এবাৰ কাকচাং ৱাটাৰফল তেতিয়া অহাৰ ৰাস্তাটো সিফালে আছিল আমি ঘূৰিকে ইফালে উঠিছোঁ এতিয়া পুৰা পুৰা কাষুৰি আৰু মানে পুৰা ওপৰৰ পৰা তুলিছোঁ এতিয়া আহিছিলোঁ খালে গৈছোঁ মাথালে সেইটো ৰাস্তাতে আহিছিলোঁ ন আমি এতিয়া গৈছোঁ ওপৰে আৰু ইফালে আনাৰু বাগান চিৰি মজাকে বনাই দিছে ন বেয়া নহয় দে ধুনীয়াকে ইমান ধুনীয়াকে বনাই দিছে কিবা পানী খাব পৰাকৈ চাফা পানীটো ন খাব পাৰে পানীটো কিন্তু বম ঠাণ্ডা আমাৰ ষ্টাফৰ গোটাই একেখন আমাৰ ষ্টাফৰ গাড়ী গোটাই আমি একেলগে আছিলোঁ খালী হৈ গ'ল ইয়াত কাকচাঙৰ পৰা বাই আমি কাকচাঙৰ পৰা উভতিলোঁ কাকচাং চাই কিনিব লাগিল মজা
পানী আজি এবাৰ আহোঁতে ৰাতি হৈ গ'ল বহুত 9টা 10 হৈ গ'ল